Eje Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Omurigereria Nensoko TV ngo kwani kurando cia sura sobotko oboiga bweri tukeriga liaki ando mutinyo gatano na kabero mwaka bwechile fuibera merongebere na gatano na rimo nukugena kwari buna kwagendero bya asiri tukorigima na boiga no gendere tekubwati merubiri yonsi Nensoko kura chinsa 12 cheke mambia wekera boniga nandi chiaragerisa to chia Afrika ya mochinga kyuka nyorama ya senchira yoboikerano buna berga kwariganirwa amona abasaki baiteri kwema eliyokwene kibuna ankwe manyora mange ase obotko oboiga tusanga so bwamu wetera senchira yo mutanda kerera sesemo ya YouTube Nensoko TV wege namba ya mawasiliano kunya gwetere Nsawa TV yago rapo kunya gutuma ujumbe yago asomo chakaro tyango turanyora gwetera senchira iyo bwenge. Alafu mtoto anaitwa Ann Bahati, miaka 6. Amayanda imeye wadi yabo morenda magiga y'abana babera bakegukagero gutachirwa insena gwito gwikagokwa. Huyu mama ambaye tunayemsaidia Nyamuita hapa, tuliona katika social media watu wamezaa weka nyumba yake ilikuwa katika hali mbaya, so tukachukua ile jukumu kama vijana wadogo wa hii constituency na tuweze kumsaidia. Omogoko manene guchia somongi na gwe myaka 90 magiga yokwagachire wadi ya Eliana. Sisi hatujapenda damu na kumwaga damu hiyo inakuanga ni dhambi kubwa sana kwa mkizini. No morembe tuwero saba tunaitwa baraive kanisa okorwana na gwitirania manyinga ni chimuma na ine mamicha neke mira kyomo gusine nkwana ya baraive kanisa korwa gusi. Karibu tasanga asobwamo Eliane Ishmael Mogere asomo chaka no botkuwa bono mayanda ni gabwatrensa sekenyoro kia bo makambi bo morenda ime ye wodi ya bo morenda ensemo ye bunge ya bonchari magiga yaba na baberebe myaka ya gatano na rimo begrade gya PP2 go kagerwa gutachirwa insena go ito gwikago kwa gusangana bayibori baba nabo nigo baorokiriyo bororo bonene na kukanyo oboene baba nabo babere ase Erieta Ann Bahati amo na Stacy abanyanyimbo bayikana kwira umubere asenkendu chinga kyobo tukibwacha kiwebene uro musekyo ito Kerubo Frida agotumanya asobwagari. Ibirerebi nigo bigotoikia sechinga chechi amateibere ekyo cyenyorire ogwako nene maega yo gosiria abana babo abanyaruka b'emyaka 5 noyomo asenchira yobotutukano asekageire una nigo batachire twinse na goitwa goikogokwa nonya nabo nigo mongina Faith Ndimu amona Juliet Wanje bakoerera asobwagare naki banyorete oroboti orwe ringendo mwana agokoba guchinyumba ndirakura bera nere galeti ingo ikaga ikapara kanyora bantu baichire gobuli ndi moichorete chire sibeti saa 3 onde biba ya pati taiyo sisi taiyo gobuli ngayo mwana tachi ande Saa 11 tulikuwa hapo kwa nyumba, walikuja na rafiki yake, nikawapea chai wakakunywa, wakatoka wakaniambia mami tunaenda kucheza, nikamwambia sawa. Wakatoka na mimi nilikuwa nimechoka sana, nikatulia kwa kiti nikapumzika. Wakati walitoka hawakurudi tena. Vile walitoka sikuja kuwafuatilia wameenda wapi, lakini kuna mahali walikuwa naenda kwa aunti yao karibu. Kufika huko kumbe hawakufika kwa aunti yao, ni kama walichukuliwa hapo katikati hapo. Alafu ikafika saa 12:30 watoto hao wakubwa walikuwa wameshafika. Nikawaambia sasa enda mlete mtoto kutoka kwa aunti yao tukule. Mmoja akaenda akapata mtoto hayuko.
akaenda tena mahali fulani kwao huyu mtoto mwingine akapata tena hawako. Nonya magega yokubarigia asegeka na gwakoroboti asegetaseni ky'abanyanyimbo gya Sunika nigo moerioye banyorete babekire egunimi baitirwe na korutwa engorime. Wakaniambia twende kwa kambi huko tu report, na wengine wakatembea kwenda kutafuta. Sasa kuna mahali hapa kando hapa, kuna mahali fulani kuna shimo. Kuna kijana alikuwa ameenda kuangalia mara ya kwanza, akaenda tena mara ya pili akupata kitu, akaenda mara ya tatu, roho inamkatatu. Wakati tulitoka tukigawanyana, kila mtu, wengine wakaenda kwenda Mabol, wengine huko chini kwa miti. Huyo kijana tena akaona acha nirudi huko tena. Kurudi huko ndio akapata gunia zimerushwa huko. Mtoto mmoja ametolewa ndani ya gunia, mwingine alikuwa amebaki kwa gunia. Boigo nigo bairera ogosemerera kwa bwana babo asama tukabosio chingaki Juliet Ainekebuna mwana obeire kagokoria buya asense moye chisemi na nigo aregocha kubikirwe gutwa elia gosoa grade 1. Mtoto shuleni alikuwa anafanya vizuri sana, hata madamu wake ni jana aliniambia, kwa sababu alikuwa amefukuzwa school fees. Akaniambia wewe tafuta kidogo uje uongee na manager mtoto aingie shuleni. Mtoto yenyewe alikuwa na akili vizuri sana, alikuwa na graduate hii mwaka aende grade 1. Omo MCA bwe wodi ya Bomulenda John Ombati nigagikiria egekorekyo na kugania eserikali kuimukia egetambukiro ni amateyo konyora oboene nigagikiria obotumiki bwa mariogo yogotindia ekikeirire ogoikiranirwa kw'ebikore ebyo asabori abananchi kubwaterana elio kubikora. Aba bakorete egetendekeiga nabo toroche ng'ano bakobwati kuncherende yonsi ekiara ntobwata abantu baito bamurambara ororo bakutara butuko na mogaso goika babwati iga abono no koigorera kisungusungu ira ne kore gasi yabo bune gwenerete nare gosaba eserakali kera arone nga kisungusungu yansira gokore gasi yabo anya basikali basinyiro gokore gasi because police gera almost inside all just a kilometer kuruka anya police mba kunyara ko patrol batokonye bintu bune sune katuabere to complaining enya sore ya ichire sune amma enya sore ya ichire abantu banyure bakobongo bwasariki abanyanyimbo begetaseni gya Sunika nigo baire mebere yo asenkendu chingaki obotuki bwachakirigwe bene gingo ripoteria egetaseni giensoko kurwa sekenyoro gia bomakombi bomolenda ewodi ya bomolenda ebunge ya Bonchari county ya Kisii elietaliane Kerubo Frida. Aya noroboti uruwa barukwanigariwa amo na Frida Kerugo abaraibe kanisa ya Deliverance imiumuchie umugonga nsemu yebunge yabo machogero bwe county ya Kisii nigo basokire na kuburi abarai n'abana siasa baria bakurigia ebirugo aime yense ananemu kurwase orugongo rwa gusikwene kyabuna nkobeka bare omorembe chinga kichonsi asemega ya matanga rwego ya gesiasa bagokwana ime ya mugonga nigo batebere buna okurwana na gweterania manyinga nechimuma na inde mamincha nekemira kyomugusi bune kubwatia bagokwana se chinsemo cha mugonge yo gotoka se bunge ya bomachoge borabwe county ya Kisii nigabara ibe kanisa ya Holiday Reference yansemeyo bagikere bikora by'abarai koleta chibura buru chinga kichemesangererekano na kubasaba kwenekia obotwara ruchinga kichemesangererekano eyo Marieta negoropo enerio yose jeno mwaka bwe kanisa borugore deliverance mugonga jaji igento nare goteba no morembe tware gosaba kuna itwa baraibe kanisa egente kenene ekeraba byongosi byito igendete koigwa mabaga kujiasa matanga kujiasa gisukuru kujiandons tigatobarorere ko bamaye abaya kero monto aho ni gisera giaye oyo tabwati kende ayetie konya kogenda asogotaka goitere kenyinga tigakogenda asogotaka koreta mangana ndara makongu aye motige akore gisera giaye akora agende uri bwanje tene arugoje gotoka asegete na ayogende mageta nguru pastor faith bosibita abantu abayiga kero miranire nabo teba ko tema ko batabinga barabumba muraba mino nabaisike ba mino abasa yakorekana gutume ko bube asokoleta chibura buru cyo nigo mo bishop Erikana Teto abolira basaye
gutiga gutumikwa bube amo n'abanasiasa batokosaba mono obwamono ebichana motumikwa senjererembe mubase kwanja gotumikwa senjererembe tiga twanje tokore ayara marunge tafadhali ubo muwago nobutagete mambia mo especially bichana tunawataka siku zijazo no 2027 yoka tubagete momenya matuka mange tubase kwa babuna chinze chiri cyabeire ndetse kujaka kokore bintu bijako kubarirwa ile limunense ya Kenya yabere amang'ana aya igakonya gukwaneka ng'aba muraba iruchi nungu bairuchi lakini muna intwa baraibe kanisa ntorarora na gutibidisha ngane kene nasensemo y'abanasiasa oba gutumika chikanisa soko chia chibesa elikoralia chiganga chiabo mbanyara bagotebigwa ayaiga Mereta ile ulete ongo kwa madhabahu ili mtumishi aseme kwamba watu ni wako, watakupigia kura yote. Sisi kama wachungaji hatutaki hongo, maana hata Mungu apewi hongo. Kiongozi yeyote ambaye atakaye enda mbele katika nyumba ya Mungu kwa unyenyekevu na kwa moyo ambao umepondeka, Mungu atamuonekania. Lakini si ile ya kuenda wacha niende niwapumbaze nitoe hongo ndio hii sehemu hii nimesika watu ni wangu. Egesa kukyomo kusiasa kekeke tambe nigo kemanyurubuna egesa kukyomo lembe nasi go guiteria manyinga yoyonde nekebekenene na inde chimuma chimbe. Kabila la Wakisii sisi hatujapenda damu na kumwaga damu hiyo inakuanga ni dhambi kubwa sana kwa Mkisii na ninataka kusema ya kwamba tafadhali tunasema hata kuna wengine walikuwa nilisikia ya kwamba wanasema wanajua wao kupigana vita, wanajua zaidi ya vile wanaweza kuleta uchochezi. Nataka kusema mji wa Kisii si mji wa kuleta vita ama uchochezi, ni mji ambao tunataka kuwa na amani na tunataka kuishi katika upendo. So tunawaombea amani, tunawaombea upendo na nyinyi mkaweza kutimiza hiyo upendo, tuonane kama mandugu na dada. Tuondoe uadui na chuki ya kila njia, tupendane kila wakati, maana hii siasa ikiisha bado tunaendelea kuishi kama ndugu na dada. Ko ripota rigeta Senigian Soko TV ncheri atanaporinaris kama abagaka nabangina kurwase etureti ya gusiri tkolia rero nigo baikira nase chiro ya keumbu na gokora umuyiga wa masabo ase abonchereria bangi bechire iyo banyara koba bagwesoke na gusaba mabera na kurwa obuchika buna balia bonsi babete bagwikirania obosari chingaki abarayibali na mwananchi baigete ase chire iyo banyare bakonganywa harimo ryoka kurwa ase chinsemecho wegetureti ya gusiri nigo bararirie ukoigwa ose nigo bararirie ukoigura gwechire iyo na kurwa koboria uchiya sabantu bonsi kobwa mono abo bagotumeka chikali banyare guchaka gotenena ensemeyo eyo bakorie abonchereria abo ebyasara munencheremo yogokora makwa nemechando kobwatsikana negokorwa gya kyombu chinga kichibura buruchene kiwali tkoria linda mwananchi Nigol tkoria rero abagakana bangina beteti ya gusiba korawa no myakero gobo araka matundra abasangirikana na bonchereria sechire yo eligo saberwege korekyo mora tuanjera neneno obo biboro batiye ito tokora mayana rinya satu abere no itabere tari anje tuitabere netibono obo boru batiye ito niga marandia na masababe na korwa na barandia eri koralio morembe tanga niga kwini ya sai ngambio asiri teo kontinenta twensi yenga no morembe na asiri njo yogo tuenda nonye ne kretinga ki kialele kingongono na manye asamangina Alito kumao kolembia sana keunga Kirawangira Aliwatenena Amalia gaitek Na hiyo la mama Na rekonya matoke ngaso Wagina wende sawa sisi Amaliko ngawa totemi Namba sese niye Baliwago koroma lembe Ege kwa barabuo na barukua bana banyasa igiyo morembe nibo kwego teba igiyo morembe na ndunyu tumyane mama korengana no mugaka kamatundra nigaborio ndo bwensi okuneto mubere bo mugaka mapindusi oyo sirete bugima bwae abaisokeri morioka na usaba mabera bataracha konyora mangana mabe omwana oyo gwete kurwegari
Timaliza mwelekega. Akanyora abandi bakamususura kweli kweli. Omwali agakuwa. Igamate bike kusi. Wale kwa kune tomo ndoli okwete olia. Anya kwa mungu na kwa mungu ndele kiara kiao. Oligengira yo kwa wewe. Utakiona. Mai anga kwa ndati ni kwa basi kusaiko mlekio. Usikikiri na namna hii. Ayaiga kwa kanete abagaka bari banjira elinde banchani abana bari bayito bari yamasonsoro bwango kuno mwaka batunduraria dekebegeta chikoba. Chinga kechiboigo nigo munyakirogo omwamugusi Heritage Council sa George Nakundi aganire bisa kubyonsi byagusi gusikana erekoreta omorembe abanyaribari abagitutu n'abamacoge n'abanta bamo egendo lyatwetaga n'ogwakecheki abagaka baito ba ACDC Gusi Council of Elders ase okurandi omorembe n'abarutukagire Gusi yeito na bari bagukwana gutiana babasi hanyuma bakuriye ayo tabenda tiko rusomonwa w'umugusi itibomba ba omwana na asirete ngorera tore na magombo tore na inde basa kubeka petroli asomuriro woka nigo ekerekyo boigo baraibonsi ba boriwe wesokia na ukwandira igoro yekorekyo na kurigari chiburi keranu igo bakwametega abagambi baito MCS tutakikuwe bati MCS abajumbe baito bausi igaragara wakuwa negoro yengane abagamba baito babere isi na yamine igawakuwa negoro yengane abasende baito bare igawakuwa negoro yengane aba women rep bare igawakuwa negoro ntuto ndo wabeterelia lakini ne nombo walikuwe kanzo hili tatina barabuna abagambi gabakuwana asebo nabagakabo nabangi nabaigora bene chireyo nakoborio bonchire kogendra senchira ya inkia nataka besimbo raisi ngejiro matunrambanye igorara ne kanzo amo nabangi nabake umbo egendera abantu babe free kobagoye bintu byabo ebibabwate ngwanja na tole boyo Kuripoteria Ensoko TV kurase chiro ya Kiumbu ime yebungenya ribali chache county ya Kisii Chepethwell Machin Miamano moseke Chepethwell Machiri aso kwargania oroboti rwasense moyende ebyo ose ekiombe kyabagaka kia mwanyagetinge Heritage Council bakoragwa n'umunyakirogo ba George Nyakundi nigo bayesokire rero imyo mucyo nyamira na kuboria bari bonsi barutamagena nabo igabande kubwatiranirwa na makweri basokie na gwesonsora bagukwana ekero ekyo nigo batebire na nyore baria bakora egekora ekyo ekebeti bari guchigwesokia nigegesa kukiabo kira kigosareka ase byare binge birebosyo nigo ekere kiboigo bagikerege kore ekyo nagoteba omugusi abe komorembe na gotiga kwege na gotiga kwegerera amangana angabunayo ayo arachikwerera ukobagekana kwegesaku umbu ya itebe una yarenge kare ndutageti kisegi kirokyo twachigikeirie ngoro twachigikeirie asiri tari ngoro mwestebe aba twachigikeirie Marieta George Nyakundi munyagitumbe umunyagetinge Heritage Council lero no turi nabagaka ba munyagetinge twachase umuntu mwegesongo a consultative meeting to discuss twerera amangana abete gusiga amangana abinyokire ensengima nabagusi babeire nyagetiara bakare kuruta abantu amagena bakare goita abantu gucia eri nerigumba lyategete ekiagira egekorwa eke kiabete keumbu tari egetang'ani abantu baita bamura baito baitiru lakini injanya goikari gumba lyateke buneri lyategete iga keumbu egento togoteba nkeri na abantu goika bamanye ekero omonto aitiru akure kare omogusiga are konyora omonto rikori okwete gare goturito omotuba
oteba nebirecha mbi mubwatia oyo moitete manyinga ta mubwatia bono umurondo turunganire korwe gari akire para abantu bamonyorire rika bagorigirito batube basire komwaka chinyimbo eyu consequences inchiro ekiagereke rwakorire igo ebirecha bya makweri byakobwatire egekoreke giakoretwe nekebe takoimukia maberera muimukie ebigwora na matimo ne chinsara mokobania ayo koimukiri ritimo koimukirigena oyo gwaka ningo gwaka egekoreke kiabete na egekoreke bemono ntokogitaka na bali mwakorete buna kwage korete ayeburi ayebuye no ena asore oraire mitinga egekoreke na korete nekebe ligia abasonsori na mberu chiankabi bwesibie ekiagere gakoreke mwakorete negekoreke ekebe mono ntugo tugusaba gusiya ito omorembe noro tutagite ekiagere omorembe noro inseka yobomenyo ligia abasonsori ingane mwakorete nimbe ntutagiti enyombe ndekebenga omonyaribari igarege tomobasi omobasi igarege tomonyaribari igona ariko teba ngondi bwencho bangainete akabatebya akabashiringi 10 bakaruta magena na ende bagoteba ngagitono kiana gukukabere omuntu ogure kurwe gari gorokure naye kwa imuka gwacha akagoita igo kware ko kwirete ngwachiete gose ukagenda kiage ukarigitwani ugasonzoru gose gwatige gesakukia ugia kukiaera onya waitiro yo mino mubasokano na ndigo mwari gocha mwasonsorana asogokorerana ebingwanzo biko banchania egere amangana amabibu nayo bosio tagenda achiko baroro ebwana tobwaterane tunyoka bokora repair lakini tali buyo mondo kurusio bogimaso yonde ekine kebe no ene biri ekane tengekine kirana kira kobwati bakenyomba yawo bakabana bakabachokoro na ndese gotoka gosenga omonto abeire nesugu gose toratebe libetu na ndiagere abanda abange babwate mechandeli babwate ikiagere ebinto abantu mbale bakurigerie ebinto nabenka munabono ntwa bagusi tutabwene tikuraumia mono gose gutagurana intwa abanyena sabanyene gose kuruzani chianga Asense muyende ase ritko ria rero nigo chitundubari chire insie factory ya kebirgo chianya mokeri ria masiti na boigo kiambere amo na area ria matunda chiasirwa ne chiratiri chokorenge cha ya barimi nyuma ya yeratiri yomokarani kwenekiwa buna terikoba ose terikorenga chikire icho chechae buna ebwenderete asesire yo yabwat kwano yo korigekero gokyobo senate me county ya Nyamira Jeremiah Migosio gamba negatie meroberio yo kwenekia ubwe chaye erio omuremi anyarega kwenyorere engeria yaye nonya nabo nigase tundubari ya masita nigo mokarani anga korenga echae magiga yo konyoranga eratiri yo korenga yabarimi yaikire aroro Otoko nya batoro iga yakora ki? Abangina morojo bano? Mone choncho? Mone choncho no moshimwa sana tamigo. Murenzere ya moyo kenania oboibi bwechikiro bwechae anene monase county ya Nyamira yo korigekero kyo baseneta se county ya Nyamira moskechere mia migosi litkoria rero habwatoka chiratiri gochya sabaremi bechitundubari cha Nyamokeri ria masita kiambere na ria matunda echio chirense ya factory ya kebirigo murengere ya moyo kwenekinga nyuma batararenga echa yabo asomo karani nigo bakorenge yao bene kinga chikiro chiria chigosoma seratiri yo kosoma chirebo igo aseratiri yo mokarani ntote depatele bali bami moshimoja na mami gosi na baletera anto mago jagaiga amona masoti tobare tere eratiri mwayanjiranire eratiri ye talibise gitwale tatundu bali ino gaiga ose talibite na twale tororo o twale ta gaiga asengencho yegangera yogo konyomore yogo konyomore amachema ni motoko ya oyimora yegene otachia bwera tiri na ndakoro
bagukwana ekerekio niga bari mibereire ng'ani go batwarwo mwese asekeria bagoteba konyenga nigo babeire bakona chochikiro egento batebire siro yo moskechere mia migosi yo korigekero kyo seneta nigo yabere ng'encho mono asebare Chimbe bachichira se chitundu bali raundi nachaka go kuminga embe bango tokere tundu bali nkorira ma ani nabwate amangana ali ali tire chakweresa nga ebinto birabisarege ngakyase moko genda momote ngatikanya sa Moses naende obongaini boli nechisembi boli bwa Solomon boli airu ngaki aruororo nyasa Moses toko tore chae onye kenyo wika kilo 60 bona iga gaita manini paka 90 gatiao tigamba tebinga oyo minto migosi genta konyire ne genteke nene ege ko rwasi waka chikireti 30 omwako magima nigo konyone chikiro chinyinge sana ndino maenenga ngo bakonyere ege kogara asipana nteramba nkaite moigore chinkumanga mapadiriko nakartaki na rororo ase tuana nile kwetani chire tireche merongevere obago tuakire chisime batadabinga gati mwakareki mwatokonye ase konye ngo pima 10 rero ngo pima 19 mpaka merongevere nonya nigori berari tindi nigori abwatanse mega yomokarani kurwa se factory ya kebirigo wikase tundubari yari amasita asanyore kerekyo nariera tiriyo yare kwena nugochi asabaremi ase engusanano yaba wika omokarani oyo gotiga gupime chae na kogenda eriyo ekiro ya eterengwa korengana nekire yuenyi yaretwa asensemo yabagereria bechae bakorawa na Peter Kinyonsi gati abande nigo babwata ya iga era diriye neke moni nigosi atorete nwale no mulemi na ndo arode mulemi tatati achaka koryegwa koru grassroots atachifa gitolitions nkebiri goyoka ebwate monster tokaenda sabara ibande kuna abasena tabaregati abayimpu baregati tokonye tubwate abantu aba michibetsa cha mwana yokorokwa mwesimigo yokorokutera miamgosi akatubwata kabo engati yenjira yemo yene kiweno yokorigekero ke boseneta se county ya Nyamira Jeremia Migosi yo yene kirina abare mibecha ayengo be kwa bare bosio anene monasa maganiabo kwene kina ogonjo karaniana kwena na atira tiria tundubari se county ya Nyamira ngo chikwene kinga omodemi tarigo cha kona chwa kirende yonsi ase amangana yecha ekurwase etundubari ya Nyamokeri gotoka ase factory ya Kebirigo ase bunge ya West Mogrango ime county ya Nyamira gingo report ya Ensoko TV Redra Nyarike Steven Embonde tugusaba okwabera oyo rwabakonyo bo nigo hamanyekaine bunanere Jeremiah Migosi oibo igokorigia kirukio baseneta ase county ya Nyamira ase ensemo yende no mogoko munene gochia sia amateyemo emiye ward ya ensemo ye bunge ya Bunchari magega yo mungina we miaka emerongo kianda kwagachirwa no muntu bwa moyo muya asirita Charles Mugaka senkwane aya nigo aesogete komokonya omungino yumagega yokorora chibicha chobomenyo bwo mungino yo aso mutandao bwekerero wetrase ogosirwo kwa nigo bono kuborigwa kwa rurwe gochia gosio kuborio nigo kwa rurwe kogosira abagotwe ase chinsemo chonsi na monase orogongo rwa gusi. Kwa majina naitwa Charles Mugaka, mimi ni mkaaji wa eneo bunge la Bonchari, na huyu mama ambaye tunayemsaidia Nyamuita hapa tuliona katika social media watu wamezaa weka nyumba yake ilikuwa katika hali mbaya, so tukachukua ile jukumu kama vijana wadogo wa hii constituency na tuweze kumsaidia. Sio lazima serikali kuje kusaidia kila wakati, lakini kuna wakati unaweza kaa chini
tafakari, ujue kuwa uko na nguvu ya kufanya. So ukiwa na nguvu ya kufanya, unaanza kufanya. So marafiki wawili watatu wakiona wanasaidia. Hiyo ndio njia ya kusaidia serikali iweze kutumisha malengo yake. Na kwa hakika tukifanya jambo kama hili, huwezi sema liko hapa kwa leo. Kwa hivyo jambo kama hili linaweza kuwa katika familia yenu, sababu ukiamka ama ukienda kulala huwezi jua unalalia mkono gani. Kwa hivyo unaweza lalia hii ama ulalie hiyo nyingine. So maisha inaenda juu ikirudi chini, na tuko na furaha kuwa tumebadilisha maisha yake, na tutaendelea kumwangalia kiafya, sababu kuna madaktari walimtembelea wamwangalie kiafya. Na ninahimiza vijana wote wenye umri wangu, sio lazima kuwe na pesa, but ukiwa na nguvu mnaweza kuja pamoja, mwingine akaleta miti, mwingine akaleta mbao, kaweza kusaidia mama kama huyu. Kuna haja ya serikali kuwasaidia, lakini si wote serikali itakaowafikia. Lakini kwa wakati huu tutasaidia serikali kuwaona watu kama hawa, ndio angalau uweze kuwasaidia, sababu wale wenye walikuja huyu mama wakaonyesha ile njia, kama wangekuja serikali pia ingejua na sisi hatungejua tukuja hapa. So na waomba wananchi waweze kuleta visa kama hizi kiadharani, sababu njaa, kutakuwa na nguo, hiyo sio kitu unaoficha, na ugonjwa ni kitu lazima ikuje hadharani. My name is Orina Dominic. I'm a son of Mayaka, and Mheshimiwa has been underestimated by people because of maybe not having that potential to give people what people give to people. Tusione kama wale wamezeeka ni wachawi. That's not good. Tusione kama wachawi, tusione kama wachafu, lakini tuwachukue kama mama zetu, wale wenye tunafaa tuwalee, ndio angalau wawe wazima. Ndio maana mheshimiwa amefanya jambo moja la muhimu, na umeona hapa kila mtu ako hapa anafanya kila kitu kama amejitolea kama yeye. Kila mtu, ule ni mwalimu, si eti alikosa kazi ya kwenda sports. Engineer kazi ya mimi mwenye daktari kuakisi nitafute kitu ya kufanya. Tuko hapa tunang'ang'ana, lazima hii kitu imalizike. Ase nsemo yende omunyakero gobwe kiama kia Democratic Party DP county ya Nyamira sebo igaru muriki wo ese umuriki wensengima omanyakaino bunanere Frederick Mutio nigateberenga barabwo bune kiama nigo barense ya United Opposition neganga yabo tibari gucia gutia ko musira Daktari Freddy Matiangi. Mutio kagukwana asobisi ya nigo ekereki bo igateberenga ekiamekyo getenenereire na Justin Muturi nigo kera chekori kia babwate ni baya se enchira yobwasi okuna nigo kere mamincha nesera yomrai wense Daktari William Samuel Ruto. Njasa Marieta Frederick Mutio Nchava, chairman ya Democratic Party of Kenya Nyamira County, and the Deputy National Organizing Secretary Operations in the Democratic Party of Kenya. As a siasa, mnatoa ndete siasa into Democratic Party, it's a liberal party, na ende toko welcome on the Wednesday. As a party, and I strongly say that we are a family in the United Opposition. As a party ito, ntwe, ntubwati magana andenga ose ntubwate gofefo monta as a party, we welcome on the West Yoraka just a party, nabo tokogenda achorwe abe candidate yetu igo gurgono to kan bisetika aspirants baadiche pato in Democratic Party as to what leader yetu Justin Bedan Muturi or party leader ya Democratic Party of Kenya na inde to yo tuaranga to what upendeleo ende yosu cha sonde bwezi to very much free na kiaga re party yetu Democratic Party of Kenya intue uno mugusi as tuabeta tika tujoin ya chama ya United Opposition Party sababu no tole mano itumatiangi no are United Opposition igo no nya kero to gotebanga Democratic Party teri ngetora against rose etora against Fred Matiangi no mugusi United Opposition no era chubiri no era United Opposition no Democratic kire
iga abantu baminto tio tuchoini egera toro cia serikali ndo basa kwa isiko ya serikali kia ya areka nenga United Opposition korosi ya serikali ndo basa kwa isiko ya serikali ase ensemo yende omobunge bw'ensemo y'ebunge ya Burabwime ya county ya Nyamira gaenekire kogendera gusira chisemi ensemo y'ebunge iyo aya nigo hayakwana chinga kicho kubwatuke basi gochia se skuru ya secondary ya Tindereti senior school imeye ward ya Nyansiongo asboigo akwanere igoro ya magendero na boigo siasa chensemo y'ebunge iyo na boigo ense ya Kenya asobwagari Asante sana. Umuyiga buko bareta amo abayibori aborokigwa amo na barai aho kurua ase county ya Nyamira umujumbe oborabu Patrick Osero litkuria rero nigo abwatoka ebas gocha ase skuru ya Tindereti bunenchire yemo yogosira chisemi Mjambo. Bas, leo mimi nimekuja hapa kuwaletea ile kitu. Hiyo kitu ni mzuri ama ni mbaya? Ege ndo nataka goteba abantu baminto kwa Tindereti. Hii basi vile Kepsha amesema ni ya kusaidia kwa curricular activities ya watoto. Ni sawa. Lakini esobo kene. Umwarimu we munaro muyega amatanga gakoba. Takoba ana mwana mwenda guseba no musafara. Sindio? Hapo basi ni ya shule lakini pia ni ya community. Osero nigo aigora bene tirabara toribere ase skuru eyo na komenta kwana na solar panel echo kirache gokonya oborabu ase skuru eyo ase bono arua esegeto gochia sabana komenta umukia na gokinya ebirengo byekisemi ase skuru eyo. Mimi nikurudisha asante kwenu kwa ile kura mlinipatia. Nirudishe mkono na nyinyi mjue ya kwamba mlichagua mtu ambaye anatimiza ile alisema. Nilisema basi ikakuja. Hiyo laboratory nilikuja wakati ilikuwa inajengwa, sasa nimeingia ndani, kila kitu iko ndani. Sasa kazi ni kwenu wanafunzi. Mtagete moita ni kisukuru umwaka huyu. Mwanjire kabisa kwa ni turi kisukuru chinde. Wanafunzi. Yes. Ili na mimi nikisoma ise ngaseti nga Tindereti High School. Gerode bunge gari gotara byamadana yes. Ali mbuone. Abuna abana bane. Sindio? Yeah. Asamenta gukwanira amagenderero akorire gochia asabana Tindereti buninchire yemo yokoirania okoboko abo asare mire chindani amone bisima ibyo birache gukora umuchando bwa mache. Amache nare muga, amache te yoga iga. Kuna maji hapa? Amache nare adia? Wono, taite mbata Tindereti. Mnamba anjete. Ege ndo mmoja wakora na ekemo. Chagua komiti ya machi timaji kusenero ndani maate newe komiti Morris Nyabuto nara you are in the committee arina ya maate ndani irina renta it cost us about 30 million idire maate phase 2 no waka mache achega naenda tirimuko uchimaate mwegure achega naenda tirimuko uchimaate tota rokoruo makone uchimaate uchiso Morris Nyabuto uchimaate wono rugoroga aronga kimokoba ngakimokoba digamba tebi siri wono muna mokoba oyo muna tolemera macharia tuwakiri ngambia mano sana alifanya kitu mzuri inasabu watoto pale na hapa na nje mugwanja nyamuse ni nyaire market igaria bangina batachero. Bono nigo arua ogosaba gochia ase abantu borogongo rugusi anne mono nonya Kenya ngima gotwara obwamo chinga kibune chiga torigeretie obochori obonene bwo mwaka 2025 hapa mbele omugusi gwikabe genteka muna diarasiku na ende bati anderika nasai onye ngakinero omugusi aragambe Kenya ye kwa mapenzi ya Mungu ngono omuntu gutubeka hamwe ngakyakuru omuntu gutubeka hamwe ngakyakuru Tindereti
Mutoji gwagera chikurejo. Nkoripoteria egetesenia keiga igensoko kureiga ebunge ya Borabu county enyamira nkoro kwa Sophie Oigara. Miamaro museketo Sofia asokwarigania oroboti rukura se county ya Nyamira. Ritukuria rero nigo abaunchoreria bechiro ya market baesokire na kwemurunganiria engana bagoto babunaniga abantu abubarense yo muroberio omanyekerwa na kazi mutani uyo bakogosiwari obwango igano mugabara gwe county ya Kisii abo asebabekwa asokwa busechiro ya market bakubaburukania abaunchoreria abo negati yabo kuba boria abanyare gutuguta egoto ase ebwenerete gose asebwenderete asegati yabo batebuna nigo ose asaba egati yabo batebuna nigo batwarete engusanano n'abakori emirimo chingaki abange batigere gose gukwana imechire iyo nigabonchereria abo baorokirie okogechwo kwabo na gusaba umugabara gwe county ya Kisii Paul Simbarati wesokya insechinse 24 iri gukwanira engani iyo yo kuborwa kwa murembe imechire iyo gose batwara umugiro bogwakana ebango ase county ya Kisii. Aiga enanyorire ng'abantu mbare bauminsire abange abantu bakubauminsa n'abamura barete tubache kwagusa echireye yabeirege kwaguswa kurumaega bantu baito mbanya kurumiswa lakini bono this time asa matukaberoka abante bauminsire abante barwaniri bono tukubuli eshida ninki serikali yaito gavana ninki ogoitera abangina ase bagotuguta gochabo abangina abaiga kera litiko ngochogu bare tibese checho bono kitakeire tisangererio gochabo chikore nebintu binda ase town ye ninki gekogera abangina bagoitwa baitire omomuroyo buno no momuro kwerigeri igaitire regenda goiteru kano gochabo arete kobeka ase batakeire kobeka toko boliga chibese chigo chogu eti akeire chigerete ngabona abantu batake gwekobera ogochabo bokambaka ase bata ETC buna bare gotebigwa so bono tukoboliga ingi gekogera abangina batite kwerigeri n'abantu batite kwerigeri ase biashara byabo bache goituga etawo eto goteba iga binte bimbiri gochikogenderera town ye binte bimbiri gochikogenderera eto goteba nga abantu baito tiga batikwe bakore gasi babwate ogosibore abantu baito batigu bakore biashara byabo yani bakore biashara asenjere bwenerete lakini tali ukurwani tali ugoitwa amangana intoli gochikoyanjera nane to gochikoyagirikeri kiragera kerenga ky'abantu baito bajya goitwa omuntu urase biashara byaye aitwe omuntu weta para aitwe omuntu gukora ibintu byaye aitwe ningi gekongera igo tugotebi omugabano ito abantu abonse abantu bagwakirete chukura ningi kiragera litiko banyagoitwa ningi kiragere abantu baito banyagoitwa kira litiko etogotenena iga togoteba iga omurai manyanga abantu kurambonse igakorigereria sector yemo odike sector chinde eyenere kurukunga business sector n'abana barabu n'abantu bakwerwanira na barabu no baganeti na barabu bakoganeti egento gukora make sure soka wa nayo onye tari bigo warure 24 hours onye gavana tuko address abantu baona tuko so ndegende eto tagete gotene nyechongo ga igechiro gotene nyechongo ga market mpaka wasokire wa address y'abantu aba yamana soko bwatia maya senchira yobwekera no yetinse isato chiabono botukuna wekeraga bono to wekera omwerio ase obotko bwiga korende merobirende nero raso botko bwima hendra ko yebwatia wika area nkyo kinse 12 cheke mambia asomoro rwenso ko bwakire asoromerane amonere Innocent Onyango hamona Diana Ndemo kura sensemo yaito tokaneria obotko buyase bari bayeneke na muri gine chibichanko gochirara senchira erendonge ngamona Barnabas Ndari Felista Kaberi amo na Kelvin Eriane Ishmael Mogere twakaniri ubotkovia